Lir panjang punjung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal, adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian, panjang sekian. Rap sirap ada puana. Palinggih Gemura-Gemura Segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak buana lirangit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang damar nyata nyawa wayang. Anak Jerakah Wetan Data Sawala Kidul Mangka Batanga Lor Padang Jayanya Kulon. Tua-tua wayang nyatanya Kilurah Semar Badranaya tinggi kepangkatan di alam perwayangan Pramesti Batara Guru Pramesti Batara Guru. Sutak Datapitana Panengkih nangkripun di ikang kaeka adik basa nama Eka Sawiti Adi wong ngaluwi dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados negara Amarta bubukaning sinarita. Sangalendra Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kusuma Tiada Bratasena juga Arjuna Satria Penengah Pandawa yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan hilangnya permaisuri kerajaan negara Amarta yaitu Dewi Durpati. Gemuruh muber istana kerajaan dihias emas inten jumanten menandakan kemewahan kemegahan negara Amarta yang dipimpin pada Prabu Dharma Kusuma. Adil makmur gemari parepera pilo cinawi murah sandang kalawan pangan. Inilah istana negara Amarta. Lain Mas Adik Kakang Bratasena. Anak kula Kakang Dharma Kusuma. Mana Arjuna Satria Panengah Pandawa? Ada diri kaula Kakang Arjuna. Coba kumpul dulu. Siap Kakang, siap, siap. Bye. Jelaka hirupnya damai. Wayang usik kudang Gusti. Kula brata hampura apabila ada kesalahan diri kaula kakang. Duduk dulu yi, adik Kakang Bratasena. Bakasi bakasi. Wayang sebab masa masing-masing masing-masing terjaruan. Ya, inilah kandang negara Amarta Prabu Darma Kusuma tiada Bratasena juga Arjuna Satria Panengah Pandawa. Bersuara Prabu Darma Kusuma, Rai Mas Adik Kakang Bratasena, juga rasa diri Kakang jangan enak tenang, ini kita di sana negara Amarta. Nyatanya nggak disangka istri Kakang Dewi Durpadi teh hilang dari istana negara Rai Mas. Waduh, di kapan hilangnya itu Kakak Prabu? Iya, kalau soal waktunya sih nggak ketahuan. Tahu jam berapa itu nggak tahu. Tepat waktu jam berapa, hari apa nggak ketahuan, tahu-tahu nggak ada istana negara aman. Bukan soal kehilangan istri yang kakang tahu, tapi kalau kejadian nanti negara lain tahu ada diri kakang terasa nggak punya harga diri, Rai mah. Nggak sanggup hidup rasanya kakang di alam dunia kalau kejadian istri kakang nggak bisa ketemu, Rai Mas. Cilaka Rai Arjuna. Itu memangnya dari apa sebab kakang, apa ada persoalan pada kakang? Ya persoalan apa? Pan tentu Rai tahu yang namanya kakang Dharma Kusuma mah jangan lagi nyakitin istri kalipun Rai sendiri. Tonggoro sifatnya nyakitin badan, nyakitin pikiran juga kakang rasa nggak berpernah pada adik-adik kakang. Ya kalau gitu kita mesti tanyakan pada kakang Batara Kresna, kakang Mas. Sebab mungkin kakang Batara Kresna tahu, sebab dia punya okan lampian kaca trenggana. Ya baiklah, kakang Batara, coba segera datang ke istana negara Amarta. Saya butuh petunjuk maupun bantuan kakang Batara. Sampai Batara Kresna di istana negara Amarta dipanggil pada Prabu Dharma Kusuma. Masuklah, masuk, masuk, masuk. Boleh. Datang niratang ngageman. Ada baik, duduk dulu kakang Batara. Datang niratang ngageman. Saling saling sumbang. Rai Bratasena, duduk kakang, duduk, duduk. Ya, kayaknya kelihatan pada bingung begini dari apa sebabnya. Jangan lagi sifatnya persoalan kecil, kalipun persoalan gede juga. Mesti kita hadapin dengan perasaan tenang. Sebab menurut kakang Batara yang namanya hidup di alam dunia adalah masalah. Jangan mau hidup kalau kita takut pada masalah. Masalah apa-apa ada-ada aja. Emang panggilan lagi banyak, selegara, mendadak batuk. Padahal mah dari sore udah minum apa aja. Minum jahe emprit. Jahe emprit, jahe jumbo, jahe merah, jahe hijau, udah diminum semuanya. Pucuk. Pucuk apa lo? Jahe. Tolong diri kaulah kakang. Tiap-tiap kakang datang di hadapan diri Rai, sekiranya kakang bisa, kakang pasti nolong masalah yang ada ini di negara Amarta. Masalah apa nih? Masalah apa? Istri saya Dewi Durpadi hilang dari sana negara Amarta, Kakang Batara. Kaget ya. Kaget ah. Di kapan hilangnya? Ya, kalau soal hilangnya sih waktunya emang nggak ketahuan, tahu-tahu nggak ada. Persoalan dengan diri saya juga nggak ada. Dengan Kakang Bratasena maupun Arjuna nggak ada persoalan. Tahu-tahu nggak ada aja ini di sana negara Amarta. Saya percaya Kakang bisa tahu sebab Kakang teh punya surat gambar lopian. Surat deh, Mas. Jangan lagi sifatnya kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang udah bisa dilihat di dalam surat gambar lopian dulu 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 dulu. Nggak disangka ku berani-berani maling, bukan timbang sekedar benda yang dicolong, tapi bini orang yang dicolong. Iya, keterlaluan banget itu mau orang maling. Kayaknya alam dunia udah nggak ada perempuan lain, jadi sekarang ngakalin bini orang. Ya, tolong Kakang Batara, tenang ya, tenang. Nggak ada. Bukannya sedikit lagi, kita emang seragu dulu lah. Kaget lagi, Mas. Ada apa Kakang datang kaget-kaget begitu? Maaf ini, maaf, maaf, maaf. Ada apa, Kakang? Yang ngambil istri Rai di dalam ogan lopian kelihatan, yaitu Gatot Kaca Satria Pringgan. Wow, Gatot Kaca anak saya kan. Gatot Kaca, Gatot Kaca mana lagi selain daripada anak diri Rai? Bangsa kurang ajar itu anak. Yang lain tenang, biar saya kasih pelajaran si Gatot Kaca. Saya bakal tangkap si Gatot Kaca. Permisi, Kakang Prabu bakal kasih pelajaran si Gatot. Dia memang gampang emosi. Iya, dia memang. Makan daging kambing. Sekarang persoalannya emang anaknya bisa. Padahal namanya anak memang bisa dibilang istilah anak carakan data sawala anak yang jadi cilaka, bapak bakal ke bawah-bawah. Bawa. Apa tadi makan daging kambing dia itu? Hah? Makan daging kambing tadi. Umat. Oh, tadi makan daging kambing? Iya, jadi umat. Apa enggak ada ikan kambingnya apa? Iya, embe. Kakang Batara begini, Kakang bersama Arjuna juga bakal menemui si Gatot Kaca. Sebab kalau Kakang kagak temuin si Gatot Kaca, baik kalau Gatot Kaca nggak jadi cilaka di tangan Bratasena. Kalau menurut diri Kakang, yang namanya Bratasena udah main bunuh aja. Iya, dia mah sablengan begitu. Iya, baiklah Kakang, tolong diri kaulah Kakang siap. Ih, ayo Arjuna, kita susul si Bratasena. Jangan sampai Gatot Kaca jadi cilaka. Kakang Prabu, Kakang permisi. Permisi diri kaulah Kakang Prabu. Tolong terima siap. Siap Kakang Prabu, siap. Gatot Kaca biar dia masuk golongan bangsa Buta Denawa, tapi didikan para dewa. Punya pisang ya. Lagi yang namanya Gatot Kaca ngomongnya langka, kalau bukan ditanya apa dia mau ngejawab. Iya, emang nggak banyak lagunya. Waduh, benar-benar maluin orang tua ini teh anak. Iya tuh, ngambil kemana dia? Baik, diserahkan Dewi Drupadi nggak jadi cilaka, nggak diserahkan pada Gatot Kaca, tapateni biar anaknya tinggal anak. Sebab salah memaluin orang tua itu teh anak. Iya, sama aja nginjek pala-pala tua. Benar-benar ngejelekin nama baik orang tua. Baik, aku bakal temuin diri sampean, Gatot Kaca. Ton, jangan malu-maluin orang tua tuh. Jelek bagus diri sampean tuh punya orang tua jadi pejabat ini di negara Amarta. Tunda kadang istana negara Amarta. Kita ceritakan. Ialah Sri Jalan. Gatot Kaca yang sedang merayu. Nyatanya Dewi Durpati. Ya inilah kalau Sri Jalan. Aduh, ampun anak ibu Gatot Kaca ya. Lagu apa diri sampean kasep? Ya tenang, Bibi. Gatot Kaca akan membahagiakan keadaan diri Bibi. Yang penting Bibi Dewi Drupadi benar-benar mau pada Gatot Kaca. Mengajar diri sampean, Gatot Kaca. Bareng dia mau umroh besok, mau berangkat ya, Reng, ya? Ya, iya. Diusir. Duduk dulu, Bibi, duduk. Sabar aja, Neng, sabar. Ngomongin besi. Pak Haji Sumur Batu. Besi, besi yang putih. Pasti semua batu Ayah. Bukan benar. Aturan. Oh, gara-gara hiburan. Lagi serangan apa yang situ pasti semua kurang apa asih semua soal cinta. Pak Haji Semur Batu. Pak Haji Semur Batu dari Air. Thank